Abazali bathi abazokuthumela abantwana babo ezikolweni kwakhona ngoMvulo. Sisiqingatha sotitshala nabafundi baka grade 7 nabematrika ababuyele ezikolweni eWellington kule nyanga egqithileyo. Abazali bathi ukunyanzelisa abafundi notitshala ukuba babuyele ezikolweni kule ngqele kubeka ubomi babo emngciphekweni. We want to stay at home, make sure that we are keeping away from this virus as the government asked from us. But by opening or reopening of the schools, we are actually giving the virus a chance into our communities, and we cannot allow that. And that's why we are saying to whoever is the decision makers to review the decision. Nanjengoko eliphondo laseNtshona Koloni ilelona phondo linenani eliphezulu labantu bosuleleke intsholongwane yecorona kweli, abazali bathi bafuna izikolo zivulwe ngoSeptemba. We ask for NG and for Delhi, please give us time after the winter, summertime, end of September. We think that will be the right time that our children we go to school. And we promised and we told you we didn't send our children to school on Monday. We're going to keep them all home after the winter. Abahlali bathi bazaqhubeka noluqhankqalazo de kujikwe esi sigqibo sokubuyisela kwabafundi ezikolweni ngeli xesha.